Iyi nayo ni ikapu ikozwe mu mirara. Ni umwe mu rwaruka rwo mu ntara ya Bubanza bariko bararangura imigambi y'iterambere, aho bagendewe kuri uyu wa mbere n'umushikiranganji ajejwe ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi. Bamweretse ivyo bariko bararangura, benshi bakaba bahurikiye mu makoperative. Muri abo hari abafise amasahani, amasorori bikozwe mu biti, ibiseke, inkoko, abavumbi bakora ubworozi bw'inzuki n'ibindi. Umushikiranganji Capitoline Niyonizigiye yagendeye kandi n'ishirahamwe ry'urwaruka ryitwa Innovation Business of Bubanza, aho bahingura ibigazi bagakuramwo amavuta y'amamesa, imise nayo bakayikuramwo amasabuni n'imfungurwa z'ibitungwa. Umushikiranganji ajejwe ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi aramenyesha icatumye agendera urwo rwaruka. Turi ngaha rero kugira ngo dushyire mu ngiro ibyo leta yacu, leta mvyeyi, leta nkozi yabemereye bitazohengeshanya kubagendera no kubashyigikira mu migambi yanyu y'iterambere hamwe no kubaba hafi mu bibazo byanyu vya misi yose. Ni muri iyo ntumbero yo kwegera abenegihugu na cane cane mu kwitaho ibibazo bibahanze, kuri uno munsi uri hejuru twaramutse twishikira ku kivi. Urwaruka rero rusabwa kudasigara inyuma mu guterera ivyiyumviro bijanye n'iterambere, arico gituma mu batumiwe hano urwaruka rutibagiwe. Mutumenyeshe rero ivyiyumviro mufise mu migambi yobateza imbere. Intambamyi muhura muriko murarangura iyo migambi muba mwishinze, kugira natwe tuzoheze dutore inyishu y'ivyoba bibabera inzitizi. Twobasaba yuko mwoza murakorera hamwe mu mashirahamwe, niho vyoroha no kuronka ingurane. Ubushikiranganji rero bugasaba mwebwe abagwizatunga gukorera mu muco, tukanabasaba kuza muramenya amategeko agenga umwuga wanyu. Namwe rwaruka mufite ivyiyumviro vyiza, mufite ivyiyumviro vyiza vy'iterambere, namwebwe musanzwe muri ku kivi, turabasavye namwe kuza muramenya amategeko ajanye n'ivyo mwifuza kurangura canke murangura, niho twese duheza tugakora twumvikana. Bimwe mu bibazo urwo rwaruka rwashikirije ni ibijanye no kubura umutahe. Basaba kandi ugufatwa mu mugongo mu bijanye n'ibikoresho, gukarihirizwa ubwenge ku bijanye no kwiteza imbere, eka no guhabwa amasoko ku vyo bakora n'ibindi. Eka na bamwe mu bagwizatunga bo muri iyo ntara ya Bubanza bakaba bashikirije ibibazo harimwo ibijanye n'umwimbu w'ibigori. Kuri ivyo bibazo, abayobozi batandukanye bo mu bushikiranganji bujejwe ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi bakaba batanze inyishu. Eka n'uwurongoye ubwo bushikiranganji aratanga umuco ku bibazo by'urwo rwaruka. Ndangize nongera mpimiriza urwaruka rufite imigambi yo kwiteza imbere hamwe n'abagwizatunga bo mu ntara ya Bubanza kwijukira gukorera hamwe mu makoperative canke mu mashirahamwe, kuko birafite akamaro. Iyo mukoreye hamwe, niyo mukeneye mutahe, uburyo bwo kugira murangure uwo mugambi mwashize imbere, biroroha kurusha ko mwoja gusaba ideni, kurusha aho umuntu yoja gusaba ideni ari umwe, biraheza bikoroha cane. Namwe bavuga ivyerekeye ivyo kwavariza mu mavariseur, iyo mugiye hamwe ni mwebwe nyene mwavarizanya, mwebwe nyene mwavarizanya. Hama hari ikindi nk'igisabo cashikirijwe co kuvuga ati vya bigori leta yagurira abenegihugu, nta kuntu vyogaruka mu benegihugu vyamaze guhingurwamwo ifu. Ivyo nk'uko bamaze kubishikiriza biri nivyo tubitegekanya. Mbere n'abafite amahinguriro ajejwe gusya ibintu vy'intete hari muri ivyo bigori, turagiranira amanama kenshi kenshi. Aha ejo nibatangura kubirangura, kubigura. Bazoca birukira kubihingura, hama bisubire ku isoko ari amafu. Ico turakibemereye kandi tuzogikurikirana. Hariho n'ibindi rero ubushikiranganji busanzwe bujejwe kuba hafi y'urwaruka rufite imigambi yo kwiteza imbere, kuba hafi y'abagwizatunga. Ivyo turabibemereye, tuzokoma tuba hafi. N'ibibazo mufite, ntimuzotinye kwidushikiriza kugira tumenye aho duhera n'ingene dukemura ivyo bibazo. Turabibemereye. Abahinga mu bisata bitandukanye vyo mu bushikiranganji, nibaza ko umwe wese yatanze nimero ya telefone. Ukeneye igisata kimwe muri ivyo bisata amenye azokwitura. Mbere na jewe bikeneye naje nkora, bikenewe naje murampamagara. Ndi umukozi w'abenegihugu. Murampamagara, tuzotinya kwitaba kandi no kubatunganiriza tubatunganiriza. Urwaruka rugashima ko ibibazo vyinshi bari bafise bigiye gutorerwa inyishu. Uru rugendo umushikiranganji yagize rwadufashije cyane nk'abajene, kuko hari ibibazo byinshi twari dufise twabona umenga nta nyishu tworonka, ariko kubw'uru rugendo twahezagiwe, twafashijwe kandi twaronse n'ibisata bitandukanye dushobora kuba twotura ibyo bibazo bitandukanye dufise. Hama kandi twabonye ko leta mvyeyi, leta nkozi, yitayeho ama projets y'u Rwanda. Tera urundi rwaruka ni uko ruriko rurahomba, kuko leta nkozi, leta mvyeyi yarahagurutse. Twobasaba rero ko bova mu marigara, bakava aho bicaye bibaza ko bazoronka ubuzi, bo nyene bihangire ubwabo ubuzi bwabo, maze bashobore kuzobuha n'abandi. Na nyaburya tubona ko leta mvyeyi, leta nkozi iriko iritaho cyane ibibazo by'abajene. Murakoze. Ubushikiranganji bw'ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi bugategekanya ibikorwa nk'ivyo no mu zindi ntara.